Misuibe sam. Railangbe ge Tingwang peungeu di ze bam lau. Kedi kechei sai makbe peu je peitua bam lau. Pa ne himina kecheibe kau ze du, mehubuibe riagene, heguang gua ra kû gai beibe ziegene a suiyi de lei. I henangka, kum 1979 gene, kum 2010 lungge, Hera ne achu peibe heleu ramme tewpat kai de lei. Zai I ziemmena pe pau siabe kau lei be chîpat di de lei. A pui ne achu kechaibe gene rimna gai ze, sagai ’ndibe I chî lu dege â, a sui siabe ne pui di de lei. Chidadege Hera ne peibe heleu ramme, a kangme ruage tew ze bam de lei. Chipau châng dege â, Hera ne heleu liâ bei ze tew'nduâtat bam de lei. Zai cassette tew ra hangge, kelaksia zai achu ngâ rabe kau gabe ziegene, Hera ngeu tew ’ndi ra ’ndaitewbe ting ne pi ngau gu mei ze, Hera dage kellum gai ze bamme luigum ze, namai â Hera ne ’nggia bei ze, heleu tewpat ra ngau lu de lei. Matai peruak 7 pedum 7 gene rang ze, Kie lau, ningnui je pei bu lei, kacheube ze, a dage du wangchang di de lei. Ziemmena kemiebe kau â, pau sia, lunghereu peduang gabe kau ze â, tuâpat zai sau gai ze bam lei. Kane heguangpeu â, mî ze du kung ka'nrie tew mak lei. Chipau ziegene I gum ze pau sia, I gum ze lungkahereume leine gau, anui sui siabe ze saukam nen ze, Hera dagene keringbe hî ngau ra hegui ze bam ke lei. Zai pa ne anui midui leine anui tuâ gai gu daseu. Chidaze chuna heleu yibe ’ngking zu ke lei. Zai aipau lei ’ngking gai ze bamme leine dage Hera ne peize hingnam gaibe lau. Amen.